Kejadian yang seperti bahasa Aceh, ya? Ya. Kejadian jih tanpa tak sengaja dan tanpa hana direncanakan. Karena baroe lôn awai trok lôn keunan jak ba bantuan. Ha, kan, jak ba bantuan. Jadi tiba-tiba troklah beliau nyan. Nyang isu dipeugah pengeroyokan, apa nyan simak beugöt, isu pengeroyokan nyan hana. Baroe saksi na inan, ramé ureueng kalon, sah baroe sa lawan sa. Sah baroe sa lawan sa. Meunyoe jak peugah pengeroyokan nyan memang tutoe sangat biadab. Sah baroe sa lawan sa. Dan sah baroe meulhö bahasa Indonesia apa itu? Berkelahi. Berkelahi satu lawan satu, one by one, kata maya. Nah, itu nak kunci kan? Yang sah meulhö sa lawan sa. Saat kejadian nyan, Muhammad sedang membagi bantuan sembako. Intat. Intat, intat. Ya, intat, dang-dang tu Mualem. Dong nyang paling sihat. Soe awai tu, Mualem? Awai lôn. Awai lôn. Oh, itu ureueng nyoe ipeugah jih jak keureyok, nyoe kan? Malah nyang teubeutôi jih nyang jeuet peugah keureyok lôn. Karena watèe phon sah lawan sah antara Yunan ngon lôn. Dudoe jih dibantu oleh Banta. Anggota DPRA. Oh, anggota DPRA. Walaupun hana teumpat di meulhö deungon jih, tapi dari bahasa Banta, ingat, ingat kah kamoe si Yunan, ka meulhö si Yunan, ka meurusan ngon lôn. Ancaman. Oh, ancaman. Ilôn hana peugah ancaman, karena nyang biasa lôn ngon agam, aneuk muda. Jih aneuk muda, lôn aneuk muda. Cuman, Kujaweueb ilôn. Karena bunoe masyarakat ka ramé, nyang nama jih ka ipeugla-peugla, nyang nama jih ureueng meulhö ka ipeugla. Lôn na awak mat, bahwa nyang mat lôn teumasok ureueng bajèe loreng sidroe, alèh nyan tinggai bulan sidroe teuk geuchik nyang area panyang ngon awak nyoe cit. Geuchik awak dan dalam geuchik. Dalam semua area geuchik sana. Gitu. Kon, kon, kon. Nyang dah, aneuk teupeu na gampông kan? Kon, gudeh lôn. Lewat semua area geuchik. Catherine. Bapak dong kira-kira? Pos 6. Pos 6 pukul, ah? Pokoknya geuchik nyang sidroe ureueng rombongan di Yunan cit. Saat nyan droeneuh, sama-sama mandua jak bri bantuan. Bantuan. Keu ureueng nyang Iji jak peungon atas banta. Sebelum kejadian nyoe, mungkin na gesekan antara droeneuh ngon Yunan? Gesekan hana gesekan, cuman iji nyang na jipeugah-peugah. Ikritik lôn, cara ikritik lôn, yue drop, yue drop lôn. Nyoe kon phon yue drop lôn, nyoe ka dua goe. Bahwa jih yue drop lôn ka dua goe. Bak Polda sigoe, bak Kapolres sigoe. Permasalahan beungèh jih keu lôn karena ilôn kupeugah inan bak ucapan uroe raya, awak spanduk, karena ilôn kutuléh inan Panglima GAM. Ilôn gohlom kutuléh jih, ilôn ka memang ka GAM. Dan ilôn Panglima GAM, kon Panglima GAM geutakén. Artinya na, hana gesekan awai. Hana, meunyoe bagi lôn hana gesekan awai. Oh, masalah jih, ini kritik lôn, silahkan. Kritik nyang magam, nyang beutôi. Bèk hana peue-peue. Bèk kritik kan propaganda peumula-peumula gob lah. Jeuet kritik beutôi. Tateurimong kamoe nyoe, Pak, kutai kheun. Pejabat pemerintah kan, tateurimong keu segala kritik. Tapi sang meunyoe lôn dikritik, sang ada tapeugah pilkada habéh, pilkada kritik, di Aceh Timur khusus jih, lôn bantu. Karena ilôn na kubuet, kon kupeugah mantong. Dikritik memang nyang hak dikritik. Bèk dikritik dengan karena emosi, karena dendam, karena beungèh. Berarti ini, apa yang dikabarkan, kemarin, aksi pengeroyokan? Hana, tidak benar, hana. Hana. Makanya, dia ini meluruskan. Ya, meunyoe meulhö sa lawan sa, oke, nyan na, nyan pasti na. Meulhö. Kon pok, karena ilôn na cit, ilôn keunong cit. Nyan nama cit meulhö. Meunoe cit meulhö, eh. Meunoe cit dua tadi, dua meulhö cit. Meunoe, praktek. Cit meulhö nyan pasti na keunong-keunong, hana mungkin. Jadi na pemberitaan kan, bak media yang dilakukan bahwa yang menyerang pun drone, kan? Karena pada saat itu motor yang dia banyak tu, ini masalah dia yang ada salah. Salah, salah, salah. Itu salah. Pokok jih meunyoe ka buka meulhö nyan ka lheueh. Ya. Artinya dari phon, dari phon. Dari phon nyang kamoe keumeulo. Phon watèe troh jih berarti baik kuda moto jih, dibuka pintu ya cok jih. Tiba-tiba droe dari likot diserang. Hana apa, nyan terang itu. Nyan awai-awai. Nyan meulo, meulo. Meulo, nyoe meulo jih kan. Buka cipta, memang buka cipta. Itu pokoknya nyan meulo. Masih perang mulut. Yang cerita ini kan berarti. Ya, ya, silakan. Hana, nyan meulo. Positif meulo. Karena apa meulo? Karena ureueng pungo pih, meunyoe hana leubah hai meulo. Mungkin orang dijak nyoe dulu. Mungkin baju baju tu orang tu. Nyan positif meulo. Karena peue meulo? Dia tengok karena peue ka meulo ngaji. Mungkin sebab-sebab ni kan tu peue. Nyan na informasi lom kan sudah trok masa dari nyan. Nyan kon masa. Nyan nyang trok nyan mandum kombatan GAM. Karena dia di jih pernah melecehkan GAM. Nyan pernah ijih hina di TV tu. Tapi hana geudeungoe, bèk peugah nyang suci nyan, karena hana geudeungoe, gob peugah malu. Pat awak GAM nyang ka geudeungoe jak keunoe. Nyoe GAM nyang trok baroe murni GAM. Jadi baroe nyoe trok ya kubla tu, Bang. Nyan ilôn hana kuteupeu, karena hana kuikot nyang pulé ilôn ka geubunuh lam gampông teumpat, bèk nyang ka geubleupie, bèk lé panah ilôn hana panah gua. Cuma na ipeugah awak nyan, meunyoe itu meujik tuntut masalah ikheun keu GAM. Masalah ikheun keu GAM. Ilôn hana peureulèe keumeulo, meunyoe hana salah. Dan baroe kon jak poh jih, meunyoe jak poh maté. Berarti kejadian baroe tiba-tiba tanpa perang mulut, hana, hana. Hana, pokok jih meulo. Bèk, nyan pokok jih meulo. Tapi kita bukan meulo, nyang kampung kita meulo. Hana agam, cuman nyang lôn harapkan meunoe. Lheueh meulo, woe rumoh na peurumoh mak, ada peumbak ya. Teuka ni umi. Dia ka meulo, meulo aju. Oh, masalah umat jaroe, umat jaroe. Nyan kan pernah lapor-lapor, buet BO lapor. Nyan kan meurita, tu mempropaganda ureueng. Tengeng. Tengeng. Anak agam, ayo mengaku droe aktivis, mengaku nyoe, mengaku jih. Dari pat jih aktivis, aktivis pane? Aktivis pane, kan ada buah. Aktivis di nanya aktivis pane? Dan musuh jih na LSM pat terdaftar jih. Kiban dulu. Kiban tak tua. Nampak ketua lôn jih, na nyang jilapeh. Tanggapan meusti lagèe meunan. Ada DPR kritik-kritik nyang hana meumu'oh. Kritik silakan. Awak droe kritik silakan. Bila kubela aku, pat nyang salah peugah. Contoh, peugah nyang kritik-kritik rumoh-rumoh nyang hana teusentuh. Lagèe ureueng sakét nyang hana teusentuh. Lôn galak aku. Lôn pih mangat keu aku jak ada kuba, saboh tak breuh. Boh manoe, boh manoe, lagèe-lagèe itu, silakan, hana meudaleh. Yang penting tajak, tapenuhi. Bèk jak kritik. Trok bak lôn boh panglima agam hanjeuet. Nyan ka urusan rakyat. Ya kan? Nyan ka jadi dari lôn. Kalau kritik, secara komen, jangan pribadi yang bicara, mana? Bicara nyala, baru lebih empuk. Legalitas ringan apa? Kalau LSM ada nggak daftarnya? Pat daftarnya? Kapasitas. Tapi lôn jih hana peureulèe teupeu jih. Masalah pat LSM peue nyang bersangkutan, mesti geurong tu. Ya kan? Dipikir. Terkait masa persoalan nyoe iba ureueng hukum atau Silakan, hana masalah, silakan. Dengan lapang dada. Kalau memang ada niat untuk damai, siap juga. Hana, ilôn hana damai. Ilôn nyang damai, kalau damai. Kamu ada siapa ni, kamu? Umat ada siapa, umat ada siapa. Nyang kaya ada nan umat Islam, apa yang merupakan umat, umat jaroe. Apalagi ureueng hana meuturi. Ban daya nyoe sifeuet deungon Islam, kan, oh, umat jaroe. Meunyoe untuk umat jaroe diam damai hana. Bukan damai lôn, kecuali lôn damai. Na kucue ada jih, na kukosa mak jih, na kumpul jih, na damai. Nyang beuna-beuna biasa nak jam. Oke. Oke. Oke, nak boleh lain. Terima kasih juga, kamu, kamu, kamu. Kamu ingin, eh?